Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Miqyaer-anr nae oe-euq tsaq-awr dawr-eu jeq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Lormav deuvma 3, deuvzaq 21-anr nae 22-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aerkhawf, nymq-mr zanrdawq-anr taf-eu Miqyaer-anr nae dovle-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-anr panmaeq naeqlaf-euq mae. Garkawv heu-aq, zanrdawq hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae sanqbof-eu lafkhoer sarkir kamq taq-euq mae. Yeqsur Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, aqyawfmaf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-anr za-euq mirnae, beugar-eu tiqjeq-iq maqjav laer aertaq-euq mae. Heqbyaer deuvma 9 deuvyaq 11-anr nae 15-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-anr taf-eu garkawv aertaq-euq mae. Deuvzaq 13-anr nae 14-eu lafkhoer, zanrdawq khofdawq-eu uqmov, jeqzaq-eu shiq, iqbax daeqkaq-eu hawr-eu, Yeqsur-euq shiq nae iqbax tsiqshawr-eu garkawv aertaq-euq mae. Heulof-aer aertaq-euq mae. Cifmyaef-eu shiq, mawrner mawrgaw-euq shiq hawr-eu, mawrner mawrkhar-euq khaqlaer laercar, maqshawr-eu tsawrhaq-anr byacaeq naeq ngae, shiqshaq paw bi shawrlarni janrnya nar-aq, Kali-euq shiq ngeur dzaeq arnavni par shawrlar nya-eu jeq nga. Aqyawf li-eu maqbaw ni daef-eu muiq-eu saflar-anr ghoe-awr, marbyawf maqbaw-eu aqyawf-euq mawrdo Miqyaer-anr lawrnaeq-eu mae. Nawmaf daefluf-eu Miqyaer-anr uqduq tanqnya ni, aqyawf-euq shiq-aq, gar yawshir-anr nae nawmaf-euq zaqsiq nuisiq-anr tsiqshawr naeqlaf-euq mae laer aertaq-euq mae. Heqbyaer deuvma 9 deuvyaq 13-anr nae 14-eu lafkhoer, khoernar deuvzaq 15 lafkhoer aer-eu, heu-euq baqdanae tsawrhaqzaq dawqma sarjax yawbae hmq-eu lafov jawr ngae, mrbanq mrlaeq-euq deuq-anr kakhof-eu laer Yeqsur shirdan-euq mae. Miqyaer nae kurtaq-euq tsawrhaq deuq-anr sarjax dzaqtaq-euq lof-aer, mqmaq maqbyav yarzir-euq jeqbir biza ni, Yeqsur-aq, dawqma sarjax yawshuif pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Tiqpaw dzerdzaq-anr nae nar-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-aq, zanrdawq khofdawq-eu uqmov mr-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq khawf ngeur mae. Aqyawfmaf yawqkhof navluf cifmyaef hawr-eu mawrner mawrgaw saef-eu khawf, aqyawfmaf-euq iqbax daeqkaq-eu taefmae. Iqbax maqyurdzae nya-a. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-aq, iqbax dawqtawvluf-anr tsiqshawr-eu mae. Haleluya! Teubaqda mirnae, ghaqkhaer Pawrluv Lormav deuvma 3 deuvyaq 21-anr nae 22-eu lafkhoer aer-eu, aerkhawf nymq-mr Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu yawshuif heu-aq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer bifnaeq taq-euq mae. Aqbyaqhaq khawf tsaq-awr dawr-eu jeq za ngaq laer-aq, tsaq-awr dawr-eu heujeq maqjav-a. Aqbyaqhaq Miqyaer-anr jan-eu mirnae, jan-eu khoer baqdanae Miqyaer aqyawf-anr tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq laer sawr naeq-euq mae laer, Lormav deuvma 4 deuvzaq 3 lafkhoer aertaq-euq mae. Yeqsur Kali lafkhoer aqdui-anr bifnaeq laf-euq tsaq-awr dawr-eu heu-aq, huiqdui dui-eu mae. Lormav deuvma 5 deuvzaq 1 lafkhoer aer-eu, aqdui jan-eu baqdanae tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq baqdanae Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-euq ma laer aertaq-euq mae. Tsaq-awr dawr-eu jeq laer aernar-aq, aqjeq-anr aermawf-eu la? Aermawf-eu nar-aq, yawlaeq maqanr-eu gar aermawf-eu mae. Heu-aq, aqdui iqbax-anr nae buq-ir-awr, iqbax bi tsiqshawr-eu navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. Aermawf-eu nar-aq, aqdui iqbax maqmr haw-euq gar aermawf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nae mr-euq baqdanae aqdui yawlaeq nga laer maqpar bidar-eu mae. Miqyaer-euq yaerbof lafkhoer aer-eu, khoer-aq, aryamq heu-euq lafkhoer aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq panmaeq naeq-eu gharduq mae. Aqyawf-aq tsaq-awr dawr-eu ghaq pyeuf-awr, Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq-anr mrshawr-eu ghaq pyeuf nga laer bidov lar-eu gharduq mae laer aertaq-euq mae. Lormav deuvma 3 deuvzaq 26 lafkhoer anr-eu mae. Tsaq-awr dawr-eu jeq heu-aq, Yeqsur Kali-anr jan-eu garnae oe-euq mae. Yeqsur Kali shir-awr bibaf panq-awr ghofdaef lar-euq garnae oe-euq mae. Lormav deuvma 3 deuvzaq 22 lafkhoer aertaq-euq lof-aer, Yeqsur Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, aqyawfmaf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-anr za-euq mirnae, beugar-eu tiqjeq-iq maqjav laer aertaq-euq mae. Haleluya! Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, Yeqsur Kali-anr jan-eu mirnae, ngamaf-anr nawq-eu tsaq-awr dawr-eu jeq bifnaeq laf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Ngamaf tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mirnae, laqkhaq caer duidui nya. Ngamaf nae mr-euq shar-euq mirnae maqngeur. Aerkhawf, nawq-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae mae. Ngamaf aqmyanluf tsaq-awr dawr-eu lafkhoer yawdaef daef-eu ma. Iqbax taq-eu jeq-anr nae buq-ir-awr, aqmyanluf Kali-euq lafkhoer anr-eu ngamaf-eu saevdzeuf-anr noeqkeuv ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, aqdui-aq, Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq zataq-euq ma laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui Miqyaer-euq maeqshi marbyawf maqbaw-eu shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Aqjeq baqdanae nga laer aernar-aq, iqnan aqdui Yeqsur Kali-anr jan-eu baqda mirnae, guiqlanq yawdzanr baqdanae Miqyaer nae bifnaeq laf-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae iqnan aqdui Miqyaer-euq maeqshi nuima khaqduq ni iqbax maqmr haw-euq tsawrhaq lof-aer iqbax taqkhar maqza ni yawfnya lar-euq ma. Heu-aq, Miqyaer-anr nae oe-euq tsaq-awr dawr-eu jeq mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq garnae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.